Alai bangku borok khatini arok nai manu nai di sini lain tabu bot hagia ko yang sini borok Twitter mah heke tini nong kosak Twitter mah heke borok nong kosak abo sini keplai ni mari sini keplai ni mari nong sawi tonggo sini babu tuisawo Alai kan tui kotor Tini hakotija hatio sini bubagrani sengkrak sini 48 koromsrani candidate polangsu borong-borong polangsu tuyoi tini hati rally krimane di borong-borong hati rally belekeno sini TWF sini buku tong laijak gan bai bazana bai tong layoi belekeno katung khaja bai masalah jang negedi belekeno Final 16 February Bidan Sabha Chongmari Ochongmari nung saitini hati Sabha hati rally khaitani sini pasang 10 tarik Sabha jeung kaplai ongnai awani bagai jeung belekeno tong laijak sini kaplai ni citto sini final 16 tarik February jeung kebu mejen manglak 48 koromsra hul tipra go jeung tipra mota bogare tite jeung tipra mota jeung chong painai kaplai ongnai jeung menasa jadi saat ini belek tong laijak Nag nubi mangkana sini 48 koromsarani lukurok belekena tongthok laijak khatung laijak baskang 16 February sini kaplai nisal sini tipra sarok hastini tipra sarok tipra hani tipra sarok yoksamani salonga hini sing asalaijak tini obonuruk saino tini je hakotisa hati soba ba hati rally sini borom ganang candidate pol langsuno tuyoi tini hati rally khaitani hajar borok kuthumlai khatini hakotija hatio chung orono chung nugo baskang 16 February chini je chongmari ni chini je result confirm 48 koromsra chung kaplai ongnai chini bubagran netritwe eba chini candidate pol langsuno chung je kaplai khalinai obongka chini thinangni choba chini existent ni chini ostitto ni choba ochoba chung kuno particular kuno jati kuno gosti ni chobaya ochoba ka whole tiprasa 20 tribe joto tipra saruni joto hani basarung choba orme chung ochobano chung chikon khinuk thai ochobano chung gorja khaina chung wansugoi chung ochobana kaplai ma khainai on baino tini ang hasin jotul kun koyo especially 48 koromsani joto lukurogno nung tini sobana budonai nung chongdi nung saksang nung decide khaidi nung ki Tofani tinangni bobisoni bagai nung bubagrano tipramathon nung anarasmari budona ina ব্যক্তি স্বার্থনি বাগৈ ন্যাশনাল পার্টি বিজেপি সিপিএম কংগ্রেস no buddogoi fatar hastini CAA chalo khai fatar hastini borok togoi nung aro datai ripri janai obo nungno decide khari nungno chongne di hine ang hastini jatolo korong koinai jatona hambai jatona sarigam ei nadi chini TWF ni adang jogdok elai kana tongthok laijak
Belakan masalah jak, stabrok, singrok sakana masa mani. hindi sari. Hindi sari bapak.